والتفقه في المطعم والمشرب والتنعم في الملبس والتجمل في الأثاث والمسكن، بل يؤثر الاقتصاد في جميع ذلك ويتشبه فيه بالسلف رحمه الله تعالى، ويميل إلى الاكتفاء بالأقل في جميع ذلك، وكلما زاد إلى طرف القلة ميله ازداد من الله قربه وارتفع في علماء الآخرة حسبه. Dan setengah daripadanya tanda-tanda ulama akhirat, bahwa ada ianya ulama akhirat itu tidak cenderung kepada bersenang-senang pada makanan, minuman, dan tidak cenderung kepada bernikmat-nikmat pada pakaian dan menghias diri pada perabotan dan tempat, tetapi memilih ia akan kesederhanaan pada seluruh demikian dan menyerupai ia pada demikian dengan ulama sahabat, semoga memberi rahmat akan mereka itu oleh Allah Ta'ala. Dan condong ia seseorang ulama akhirat kepada memadai dengan yang sedikit pada seluruh demikian, dan tiap-tiap bertambah ia seseorang ulama akhirat kepada sisi yang sedikit, condonglah Pak yamilu, dan condong ia kepada memadai dengan sedikit pada seluruh demikian, dan tiap-tiap bertambah kepada posisi sedikit oleh condongnya bertambah ia daripada Allah kedekatannya dan tinggi dalam ulama akhirat oleh kelompoknya. Jadi, tanda-tanda ulama akhirat lom, di samping tanda-tanda nyang ka lheueh geupeugah di likot, bék pajoh makanan untuk kesenangan. Nyai tanyoe nyang le jinoe kan, meunyoe ka hana mat mangat masakan, ka karu. Tanda ulama akhirat geupajoh makanan bék maté untuk peutheun nyawöng dan ék geuibadat, kon tarafuh. Geutanyoe piléh dalam saboh hidangan na meupeuet macam masakan. Biasa nyang paleng miyueb kuah boh labu, nyan rab-rab hana meucocok pih, keucuali meunyoe ban masak. Meunan cit minuman, minuman inoe kan jibeuet kitab nyan watée tajak bak restoran, bak kafe, jok kitab tabaca ilée. Nyan di sampéng tulisan na gamba lom. Gamba teuh nyang meukeunong. Ka piléh nyan, ladôm cit nyang hana biasa geupeulajari nan nyang luar biasa. Óh jibeuet na nyang ka hana ék geujieb. Meunyoe bak makanan dan minuman geuibarat deungon tarafuh. Tarafuh nyan jeuet lah terjemah bersenang-senang. Peue nyang heuet, peue nyang heuet peutrok. Oleh nyan, walat tana'am, dan tidak bernikmat-nikmat pada pakaian. Pakaian ureuëng nyan untuk tôb aurat, kon untuk merasai mangat watée tapakai. Adak ija keubai pih jeuet cit, nyang murah pih jeuet cit. Geutanyoe kan meunan jaroe. Nyan tapiléh ija na glue, na reuki. Karena dalam satu warna yang sama gohlom teuntée ija jih saban. Tanyong lom bak ureuëng meukat nyoe peue nan jih. Nyan padum yum simeter. Nyoe keubeutulan yum murah, walau warna dan menarik watée takalon hana jadeh. Karena murah yum. Meunyoe meuhai yum dalam istilah kitab geukheun rafi'. Rafi' nyan kon manyang ipeuduek. Lam toko teuk manyang dipeuduek. Biasa nyang manyang dipeuduek nyan ija kafan. Jareueng, jareueng lagot. Watée na ureuëng maté baru lagot. Lam padub uroe nyoe ka rapat bacut maté ureuëng. Lheueh nyan tajammul fil asas. Nyang ka lhée boh kalimat nyan, tarafuh, tana'um, tajammul. Tapeusaban laju makna tanyoe. Cuma laén lubuk, laén ikan. Bak makanan minuman tarafuh, pakaian tana'um. Nyoe asas, asas peurabotan. Kai tamong mandum nyoe peurabotan kursi, kursi tamu. Na trok dapu, bak dapu peurabot situ, kaneuk beulangong. Nyang kaneuk beulangong pih keu na peue di ureuëng inong bak geujak bloe kan. Na nyang meuhai, na nyang murah. Ladôm bak leupah piléh roh plastik bak troh eungkôt. Nyang seubeuna jih peue nan jih nyoe? Teflon, nah. Raba-raba teflon, plastik roh eungkôt. Geupeuduek aju watée nyan trok keudeh. Hana turi, ka leupah piléh. Nyan nyoe tanda ulama akhirat, lhée peukara, makanan, minuman, pakaian dan peurabotan, hana piléh nyang gét. Mungken bak ruang tamu hana kursi ureuëng nyan. Tika ju, tika pih tika madé kadang. Duek bék langsong duek ateueh aleue. Aleue pih tanoh, hana seumén. Inoe kan dari tanoh iék keu seumén. Nyan ka paleng reundah inoe nyang tanoh hana lé kan. Meunyoe ka pakai lapisan di ateueh seumén nyan ka that le nan lom. Jameun teraso nyang ka hayeue that teraso. Nyang jinoe peue uroe ka? Keramik. Granit. Ya, ka tingkat keu lhée, ka igoe lhée. Granit. Wal maskan, rumoh, tajamul dengan maskan. Ban lhée peue hana, makanan, pakaian, perabotan dan tempat. Hana, meunyoe inoe keuh peue, eksekutif peue nyan. Eksklusif, pat beda tu. Eksekutif pemerintahan, ya. Legislatif, eksekutif. Nyoe eksklusif, ya. Eksklusif. Tetapi memilih ianya ulama akhirat akan kesederhanaan pada seluruh demikian. Tawasut berarti aleue rumoh teraso jeuet. Meunyoe jinoe ka teulampau tinggi untuk ureuëng kaya, granit sang ka jeuet. Tawasut, keu rendah yue piléh nyan. Bék tanoh that pih. Hana meuseumén pih aleue rumoh tanyoe. Ka hai jak aju rumoh tanyoe. Dan tasyabuh geuikuti jejak para ulama sahabat. Meunyoe keudeh ka geuthat, he. Hana sapeue na jameun kan? Rumoh dari tanoh. Dapu arang. Nan teu'oh dapu arang. Hana teu'oh jak Bagok deh. Pat ite arang? Daerah timu deh. Dapu arang. Dari tanoh. Nyang keu na surah, ucun tampong, kon tampong rumoh inoe. Zaidun ala sutuhi, dapu arang nyang meusi lagée nyoe, hinoe teumpat santai, duek-duek. Watée éh tamong dalam bék keunong angén. Hana jendela, hana teupeu ti ruhueng rot tamong sagai. Ya, teumpat santai, ucun tampong. Soe lom nyang na ék ucun tampong? Laén sidek. Na sejarah Imam Nawawi, ya? Memang ka tuwoe lom. Nyang geumutalaah kitab Mahali peue kitab. Ureuëng hana meusoe kitab hana muphom nyang ka gura. Maken ka tamat sigoe mutalaah, geuriwang lom maken hana muphom. Kan beda ngon geutanyoe kan? Meunyoe sigoe tabaca nyan, tariwang sigoe teuk meutamah muphom laju. Nyoe meutamah han muphom. Nyan dub teuliti, karena ureuëng nyan mutalaah trok bak huruf geupeurhatikan, kon kalimat. Tanyoe kalimat asai ka jeuet makna, nyan surah-surah ka na aju inan. Boh beutôi, boh salah, hana mau tahu. Hingga hana geuthée leuhô uroe. Ha, geutanyoe na cit teungeut. Hana tathée suboh. Jadi, geumutalaah kitab malam, suboh hana geuthée, geuthée ka leuhô uroe seu-uem bak ulée. Beurati kan di teumpat nyang teuduh geuduek. Nyan keuh ucun tampong. Berarti suboh mantong biasa peurasaan. Ka cot uroe, baru geuthée seu-uem. Nyang lampu-lampu mantong hu. Nyan dub zuk bak mutalaah kitab. Nyan zuk fakeh. Meunyoe zuk ureuëng tasawuf, hana geuthée droe lé. Nyan keuh bagi ureuëng nyan baru halawatut tahqiq aladzu min mufahazatin nisa. Mameh rasa tahqiq kitab leubeh menyenangkan daripada éh ngon ureuëng inong. Geutanyoe tinggai kita-kita yue ureuëng. Nyan sidroe watée. Pulom nyan na inong di keuniréng. Hana tathée sapeue lé aju. Nyoe dasar, ya. Nyoe dasar. Meunyoe jinoe harus tasesuaikan dengan keadaan. Meunyoe tapeuturot abéh lagée nyoe, geutanyoe cap bak Allah ulama akhirat. Bak donya mubacut hana yuem. Dan ureuëng meujak beuet han item, icontoh keunan. Ngon keuh itu nyoe aju. Teungku. Ngon itangen mantong, inoe. Ha, sili harus disesuaikan dengan zat. Bék watée that pih. Ilong na kira watée moto. Kaya tu teuma. Paling na kan na ya teuh glom kan. Nyan mantong tawasut. Bék enteuk neucap aju gulong beugata, enteuk milu. Kan kena ya teuh lom, peue nyang mahai lom moto sedan. Baby Benz, pakriban takheun bah. Baby ka aneuk miet dah. Ibarat nyan mantong aneuk miet pakai Baby Benz. Baby Benz. Rayeuk that peungaroh nyan. Nyoe mantong udeb Abati, nan turi Abati. Le that, ka meuliek kapeue. Abati Mokhtar. Aramiah. Nyan neutanyong bak droe mantong udeb nyoe. Pakon droeneuh dak neujak beuet u Samalanga? Tok terpengaruh diperhati lôn watée lôn woe. Oh, lôn woe ngon Honda. Lôn pidato, lôn beuet khutubah, hingga menarik até untuk jak beuet. Nyan na contoh dan mantong udeb ureuëng jeuet jak inoe ju, lheueh beungoh yue beuet, jak ju. Jak tanyong. Amanah Abu jak tanyong bak droen pakon neujak beuet, tapi bék neumeusulet. Neupeugah binan tu geumeusulet tu. Geuyue lé ayah geuh tu. Kon. Na meurumpok informasi ya dari soe peugah uroe nyan, gohlom tamat sikula ka lakée jak. Nyan dub teupeungaruh watée nyan mantong Honda, gohlom moto. Nyan mungkin ramé ureuëng jak beuet karena ka taék moto. Dan na efek samping cit. Watée nyan gohlom na ureuëng beuet nyang mé moto. Jinoe kon ka ramé cit walau moto untuk rental. Uroe jih gohlom. Nyang meugah u luwa, hase tajak jok aneuëk u Mesjid Raya Samalanga. Igob ngon moto ijak beuet. Beutôi-beutôi kan ngon moto watée geujak intat. Tapi kalimat ngon moto ijak beuet. Ho ka. Tasyabbuh nyang mil. Pat. Wa yushidu ka trok. Ulang. Yamilu. Dan condrong ia kepada memadai dengan yang sedikit pada seluruh demikian. Padum boh bunoe. Mat'am masyrab nyan saboh kira, malbas dua, asas wal maskan lhée. Geupiléh nyang sederhana, mengikuti jejak ulama sahabat. Dan condrong ia kepada memadai dengan yang sedikit pada seluruh demikian. Makanan, pakaian, asas maskan asai kana ka jeuet. Bék hana sagai. Dan tiap-tiap bertambah kepada sisi sedikit oleh condrongnya bertambah ia daripada Allah dekatnya. Makin meupeunit, makin brat até keu peunit lom dari nyang kana. Nyan di sisi dunia gobnyan kan ka turun derajat, tetapi di sisi Allah meutamah dekat. Dan terangkat dalam kelompok ulama akhirat oleh jamaahnya. Ulama akhirat pun na kelompok-kelompok, tergantung bak ata bunoe nyan lhée peukara nyan. Brat that itreun u yup, di teungoh-teungoh adakala ka u ateueh. Kelompok nyang paleng tinggi di akhirat, nyang paleng rendah inoe di dunia. Jadi, setiap saat gobnyan meutamah peunit atra lhée peukara bunoe kon geutamah peule tingkatan gobnyan di nanggroe akhirat makin naik. Ikamoe hana gak yakin. Nyan hana lom na keuteurangan ayat ataupun hadis ataupun perbuatan sahabat. Itanyoe bék beutrok keunan, bék ayat hadis titik. Ayat hadis perbuatan sahabat. Pakon? Karena definisi bid'ah menurut geutanyoe, ma khalafa kitaban wa sunnatan wa asaran. Baru bid'ah dololoh, sesuatu yang tidak ada contoh dalam Al-Quran, hadis, dan perbuatan sahabat. Selama na hana ayat, hana hadis, na perbuatan sahabat mantong, hana jadeh dololoh. Bahkan sebaliknya yang dololoh, yaitu tarawih 20 ngon lapan. Nyan, keudroe keunan. Keunan? Nyang buet sahabat 20, nyang kon 20 dololoh. Khalafa kitaban, lam Quran hana peulop tarawih. Wa sunnatan, nyang geupeugah lé Nabi lapan nyan keu dali berjamaah, kon keu dali rakaat tarawih, karena meuantok deungon shalla bihim 20 rakaatan, meuantok-meuantok tasakata, asai ka meuantok rhot u yup. Tinggai teuk cot tinggai, cot tinggai. Ijma para sahabat dan ulama mujtahid. Para sahabat kon hana sie masa Khalifah Abu Bakar, hana karu watée Umar geupeudong tarawih 20, terus menerus hingga masa tabi'in roh mujtahid pat iduek. Ha? Nyoe masa tabi'in, masa mujtahid. Bak peue geusaban pendapat? Teukalah eungkong keurawat dudoe. Eungkong keurawat dudoe nyang beu-o lom kan? Dipeugah tarawih lah, diikutlah lé taeut keureut-keureut nyang laén. Nyan ban jih. Dan bermula hana jadeh dan menjadi dalil keunaik saksi nyan. Bagi demikian haba dilikot, tanda ulama akhirat geucari nyang rendah daripada makanan, minuman, pakaian, perabotan dan tempat, barang yang diceritakan daripada Abi Abdillah Al-Khawas. Dan ada ia Abi sebahagian daripada kawan Hatim Asam, ureuëng beuet 33 thon, 38. 38 thon, lapan boh keusimpulan. Beungéh cakét-cakét Balkhi baroe likot. Ngon dua. Qala, berkata Abi Abdillah Al-Khawas, lôn tamong beserta Hatim kepada saboh gampông. Rakan dua tu geujak, geujak, geujak hingga trok bak saboh gampông. Nanggroe Khurasan nyan, kota di nanggroe Khurasan. Kota hana jadeh gampông. Min akbari muduni Khurasan, termasuk kota yang terbesar di nanggroe Khurasan. Jameun nyoe, ka jinoe, jinoe ka rayeuk laén lom. Beserta kami, ikut serta kami 320 orang laki-laki yang berencana pergi haji. Bék naik, ya. Hana naik inoe. Kana moto watée nyan. Ha, teupeue. Ngon tapak kadang jak bacut-bacut. Jak u haji. Wa alaihim zarnibadiqat. Di atas mereka itu ada baréh ilée dhammah zo patah ra. Zu ra. Sukun nun. Zu ran. Alif muwahhadah maftuhah na alif. Ba zuran ba, lian nun di miyueb baréh ni, kemudian qaf. Zu pu, zuran ba niqat. Nan ija. Jubah daripada sof. Jubah daripada wol. Nyan pakaian mandum. Laisa ma'ahum jarabun. Tidak beserta mereka itu kresek, umpang tiep, jarab, tempat boh bekal. Wal ghalib al-an Rangseur. Jeuet. Hana rangseur meusidroe ka lagée jinoe. Ét noe ét nan jak ka na rangseur bak rueng. Ladôm hai tom peuduek pih. Ipeuduek ukeue kareuna na ngon likot bak honda. Eh? Nyang meunan? Hai meunyoe ureuëng mé honda geupeuduek likot, ureuëng likot rhot u yup. Neutuléh laju. Kiban tulésan rangseur. Jarab. Wal makna jameun eumpang tieb. Na udeb droeneuh di jameun eumpang Ganefo? Hana. Yo gohlom kresek, kan? Eumpang dari Oibo. Dari Oibo, eumpang, eumpang lipéh nyan. Dari Oibo, na cit nyang dari Ngom, nyan tijik kamoe watée jak u keudè. Watée tabloe eungkôt ulée surée ka meudarah, boh. Nyang paleng hemat rhah, rhah adée. Tapi seutôt asée likot watée tamé lom. Ka ubée. Nyoe hana ureuëng nyan. Bajée wol nyoe kon wol jinoe beuh. Wol jinoe meuhai kan? Pulom wol Inggréh nyan meuhai that. Meusoe-soe su. Nyoe wol jameun. Ija meubulée. Wala ta'am, ka gét lom. Hana makanan. Ureuëng nyan leupah enteng, pakat jak u haji, jak ju. Bajée nyang keu nyang na bak badan. Oh, tajak, jak u haji, jak ju. Hana meutingat geuh keu taih. Rangseur pat, taih pat, eumpang tieb pat, sapeue tan tingat. Kai pakat jak, jak ju. Ka lagée jinoe, jak u bank ilée. Jak bak kantô Kementerian Agama, daftar ilée. Nyan preh 25 thon, umu ka 80. Akeumah teuh. Maka kamoe tamong di ateueh sidroe ureuëng agam daripada tujar, ya. Toke. Ka meurumpok toke mutakashif yuhibbul masakin. Mutakashif yang sangat hemat, toke hana boros. Kon toke beuh-beuh péng. Jinoe meunyoe ka na péng bacut, kon u Arab ijak, u Singapura. U Bali gitu. Yuhibbul masakin. Cinta akan orang-orang, na sidroe toke, gobnyan hana that boros, sederhana, galak keu ureuëng miskin. Na ibarat kitab laén, mutanassik, jumôt ibadat. Yuhibbul mutakashifin. Seunang gobnyan geupeujamé ureuëng-ureuëng nyang hana sapeue, hana sapeue na. Keu ureuëng jak 320 droe bunoe. Meurangseur saboh tan. Meuempang tieb, ka reundah lom nyan, empang tieb. Rangseur ka rayeuk. Wala ta'am bunoe. Hana jarab, hana ta'am, ka trok keunan. Fa adhafana tilkal lailah. Maka menjamu ia. Beutôi menjamu? Jamu peue jamu tajép-jép? Meunyoe jamuan rhot keu nanggroe di gampông lôn teuk Jerman Barat ideh. Jamuan Barat bak iduek pabrik KKA. Ka geupeujamé malam nyan. Maka tatkala esok hari bagaih that, lheueh malam ka beungoh laju. Qala li Hatim, berkata toke bunoe bagi Hatim ureuëng ba jamé, "Alaka hajatun, fa inni uridu an a'uda faqihan lana huwa alilun." Peue na meuheuet? Tanya. Lôn jak saweue sidroe ulama fikih nyang gobnyan lam keuadaan sakét. Nyan gura kan? Heuet geutanyong, peue na heuet geujamé, tapi gobnyan keuneuk jak. Kan ka gura, eh? Miseue tapeugah kamoe peureulée bu ka deuk meuh, ka padub uroe hana bu bak jalan, gobnyan keuneuk jak. Seuôt Hatim, Iyadatul marid fiha fadlun. Saweue ureuëng sakét, padanya itu ada kelebihan. Mengunjungi orang sakit ada kelebihan di sisi Allah. Wan nadhru ilal faqih ibadah, memperhatikan kepada seseorang yang alim fikih itu menjadi ibadah. Ha, takalon muka ulama. Na can lakée seutôt kan. Nyang bu lompat. Ho lom. Ya, kan? Wa ana aidan aji ma'ak. Saya pula ikut beserta kamu. Jamaah kami ka. Jamaah jameun hana karu. Ka lagée tamé jamaah jinoe. Tilop jamaah gadôh payah ketua rombongan jak seutôt si. Ha, si, ha, si, ha, si. Na galak ipeugah keulamiet lé ureuëng, jak ba ureuëng umrah. Keu merdeka teuh lagée nyoe kan. Tapreh-preh mantong pajan ipakat, ipakat jak, tajak aju hana meusangkot ngon jamaah nyang deungoe, hana sapeue. Merdeka, nyan nyang merdeka beutôi. Tapi péng hana. Keupeue péng teuma? Umrah ke umrah tanyoe. Nyoe kan? Keu hana ibi ié, bék karu-karu, tajép i babah. Meunan ijok tajép. Ka geulakée jak. Wa kanal alil, dan adalah yang sedang sakit, itu Muhammad bin Muqatil Qadhi Rai. Qadhi kota, kota Rai. Rai aju, hana muphom nan kota. Sidroe qadhi di kota nyang teumpat geuduek ulama bunoe, teungoh lam keuadaan sakét. Kon ulama, toke. Toke bunoe kan? Nah, toke nyan geuneuk jak saweue ureuëng sakét. Ka geuseutôt Teungku Hatim. Maka tatkala kami datang ke pintu rumah, fa idzan qisrun musyrifun hasanun. Trok keunan mahligai, kon rumoh biasa. Musyrif, peue makna musyrif? Mulia. Rumoh mulia. Rumoh mulia. Hai, beulaku mulia rumoh. Kemudian elok. Ka meusapat lhée peue. Maka keukallah Hatim geuseumiké. Ka na reuncana geuneuk woe gobnyan, han cocok nyoe rumoh qadhi. Yaqulu, berkata ia, han ék geuseumiké lé, teubiet teuk su. Babu alimun hadzihil halah. Rumoh teungku lagée nyoe. Rumoh ureuëng malém lagée nyoe, jak tajak woe. Han geujeuet tamong. Kemudian diizin orang bagi mereka itu. Na peue kheun nyan, khadim. Na khadim ka lheueh lapor u dalam bak ureuëng sakét, na jamé ka na izin untuk masuk. Maka masuk mereka itu, oh, ka ramé gob. Geuba mandum, ya. Ka paloe. Fa idzan daru hasanah. Qaura, qaura, wasi'ah, nazhah. Maka tiba-tiba trok dalam saboh rumoh nyang gét. Payah taeu makna qaura wasi'ah. Luwah. Wa idzan, oh, nazhah, menyenangkan. Oh, taduek leupie nan. Rumoh ruwah, wasi'ah lom na dua pue meusapat. Ka keu meunan. Geuai dalam qaura wasi'ah cit. Rumoh nyang luwah lagi merasa senang, nazhah. Puléh hék watée taduek lam rumoh nyan. Wa idzan bizzah, dan tiba-tiba, oh, ka geuduek, nyoe ka geuduek, meunyoe ban tatamong, kon gohlom gét deuh peue asoe rumoh. Oh, nyoe ka geuduek nyan. Bizzah hasanah. Hana peue makna bizzah. Hasanah tu. Na geucuet nyang tuléh makna. Kipas. Aléh nyoe, kipas. Na kipas-kipas angén watée nyan. Peue kipas pot droe kadang. Hah? Pane na kipas angén watée nyan. Meulistrik lom na. Pat teuculok. Nyoe atra pot-pot dara barô na. Jinoe na bak dara barô. Hana lé, ka ipeuduek nyan. Alah, tolong. Na kipas nyan. Pot-pot droe, kon kipas angén. Wasutur. Nyang ata nyan, peue takheun nyan, gorden, gorden. Keunden. Gorden. Na gorden-gorden. Maka keukalah Hatim hal keuadaan geuseumiké nyoe gohlom trok bak kamar ureuëng sakét. Barô bak ruang di Hatim ka meupikéran. Peue ka bala nyoe. Kemudian masuk mereka itu kepada majlis yang dianya ureuëng sakét dalamnya majlis. Ka bala lom trok keunan. Dan tiba-tiba tempat tidur yang sangat lembut, spring bed. Lheueh na jameun hom. Pane teuh spring bed jameun. Pakek nyan, peue takheun nyan? Firman Ad-Dani. Permadani. Bèk Firman Ad-Dani di. Layyinah, lembut. Tikar. Tikar yang lembut. Dan tiba, dan dianya pesakit itu rakét, tidur, di atasnya tikar yang lembut. Oh man, teumpat éh Teungku Kadhi pih lembut that. Wa inda ra'sihi ghulamun, dan di sisi kepalanya kadhi yang sakit itu ada seorang budak. Dan di tangannya budak ada ngon paroh-paroh lalat, peue nan, reket nyamuk. Ya. Kon, kipas. Kipas kecil, bunoe bak ruang tamu kipas besar. Payah pot, tapi hana lom na angén. Maka duduklah penziarah di sisi kepalanya. Ka geupiôh ureuëng nyang ziarah bak binéh tajir. Karena ketua rombongan tajir kan? Gobnyan keuneuk jak, ureuëng nyoe geuseutôt. Ka geuduek ketua rombongan, toke bunoe, bak ulée ureuëng sakét. Wasallama, dan memberi salam ia. Hinan hana. Wasa'ala an halihi, menanyai ianya orang yang ziarah daripada keadaannya orang sakit. Dan bermula Hatim itu berdiri ia, oh man, Teungku hana geuduek. Teungoh pikiran di rumoh gét that, di kaéh pih gét that. Toke nyang ka duek. Hatim mantong geudong. Fa auma'a ilaihi Ibnu Muqatil an ijlis. Geuisyarah kepadanya Hatim lé Ibnu Muqatil. Soe bunoe nyan? Ureuëng sakét. Oh, ureuëng sakét. Watée ka na laén ka hana meusoe. Geuisyarah geuyue duek. Hana geukheun kan? Mungken ngon jaroe, mungken ngon mata, klep-klep. Klep-klep. Klep-klep geuyue duek. Maka berkata ianya Hatim, "La ajlis." Hana jan kok duek. Maka berkata ianya ureuëng sakét, "La'alla laka hajatun," peue na sakét ék na. Meunyo sakét ék, jak WC laju, hana duek ka keu bèk lé duek. Faqala na'am, na hajat. Qala wa ma hiya? Kheun ureuëng sakét dan, apa dianya hajat? Berkata ia, Hatim, "Mas'alatun as'aluka anha." Na saboh masalah ilôn nyang akan lôn tanyong droeneuh teuntangnya masalah. Kheun ureuëng sakét, tanya olehmu. Qala, qum, ya? "Fastawi jalisan hatta as'aluka." Kheun Hatim, "Beudôh duek, barô lôn tanyong." Nyoe sira éh, brét that eunteuk. Ka geuyue beudôh ureuëng sakét, geuyue duek. Fastawa jalisan, maka bangun ianya ureuëng sakét hal keadaan duduk. Qala Hatim, "Ilmuka hadza min aina akhadta?" Bertanya Hatim, "Ilmu gata yang ini daripada siapa engkau ambil akannya?" Droeneuh toh gurée neuh geutanyong. Rumoh raya that, teumpat éh peunan licén dan sebagainya bunoe, pat neumeugurée. Qala minas siqati, berkata ureuëng sakét, Ibnu Maqatil, daripada ulama yang kepercayaan. Na silsilah. Haddasuni bihi, yang geutahdis oleh mereka itu akan lôn dengannya ini ilmu. Qala amman, berkata Hatim, ureuëng nyan bak soe geubeuet lom? Jawab Ibnu Maqatil, daripada sahabat-sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bertanya Hatim, dan sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam daripada siapa? Sahabat bak soe geubeuet? Jawab Ibnu Maqatil, daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bertanya Hatim lom, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam daripada siapa? Rasulullah toh gurée lagi. Berkata Ibnu Maqatil, daripada Jibril alaihissalam, daripada Allah Azza wa Jalla. Ka habéh silsilah, ka trok bak Allah. Berkata Hatim, Puan, fa fima. Maka pada barang yang geutunai akannya barang lé Jibril alaihissalam daripada Allah Azza wa Jalla kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan geutunai akannya barang lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada para sahabatnya, dan oleh para sahabatnya kepada orang-orang yang kepercayaan, dan geutunai akannya barang lé ureuëng kepercayaan kepada kamu. Adakah engkau dengar padanya barang, barang siapa yang adalah di rumahnya asyraf, barang nyang gét-gét nyan bukan ureuëng nyang mulia-mulia nyan. Bunoe kan peurabotan nyan. Tak adalah luahnya rumoh lebih besar yang ada ia baginya orang kepercayaan di sisi Allah Azza wa Jalla kedudukan rumah yang lebih besar. Geutanyong nyan, iéleumé nyang droeneuh cok phon Rasulullah cok daripada Jibril, Rasulullah kepada sahabat, sahabat kepada gurée-gurée droeneuh, dan gurée droeneuh geujok keu droeneuh. Na pernah neudeungoe ureuëng lam rumoh gobnyan le that barang nyang beurharga dan na lah luwah rumoh leubeh besar, leubeh banyak daripada nyang na di sisi Allah nisbah kedudukan? Qala la, geujaweueb lé Ibnu Muqatil, tidak ada. Bertanya Hatim, "Fa kaifa sami'ta?" Maka bagaimana engkau dengar, kiban cit droeneuh neudeungoe iéleumé bak gurée-gurée droeneuh? Qala sami'tu annahu man zahada fid dunya wa raghiba fil akhirah wa ahabbal masakin wa qaddama li akhiratihi kanat lahu indallah manzilah. Bunoe geutanyong na keududukan di sisi Allah ureuëng nyang rumoh lagée nyoe? Hana, geujaweueb. Nyang na kitiban, nyang na lôn deungoe bak gurée, ureuëng zahid pada dunia, makna zahid geucok dunia kadar hajat, geumar pada akhirat, hana that geupaduli keu donya, gobnyan beuramal untuk keupeuntengan akhirat. Cinta orang miskin. Nyan ureuëng lagée nyan udeb lam donya, óh geuwoe u akhirat singoh barô adalah baginya orang di sisi Allah itu kedudukan. Geutanyong lom baginya Ibnu Muqatil lé Hatim, "Fa anta bimaniqtadaita?" Abin Nabi sallallahu alaihi wasallam wa ashabih radhiyallahu anhum wa salihin rahimahullah am bi Fir'aun wa Namrus. Gata soe cit taikot, nyoe lagée nyan tapeugah, adakah dengan Nabi dan para sahabat sallallahu alaihi wasallam dan ridha Allah daripada mereka itu, dan orang-orang saleh rahimahullah, atau Fir'aun dan Namrud? Nyoe gata soe ka gurée teuh? Tapeugah gurée teuh lagée jih bunoe, tapi buet lagée nyoe. Nyan soe taikot? Awaknyan orang-orang yang pertama kali membikin bangunan dengan semen dan batu bata. Ureuëng phon peugét bangunan semen ngon batu bata, Fir'aun dan Namrus. Peue lom nyoe? Ya ulama su', ka geucab laju lé Hatim. Hai ulama brok, misel kamu dikalon akannya, misel kamu lé ureuëng jahé, ureuëng gom droe di ateueh donya, gemar padanya donya. Maka jikheun lé ureuëng jahé, al-alim ala hadhil halah, ureuëng nyang ka na iéleumé lagée nyoe posisi, afala puan akunu ana syarran minhu. Adakah maka tidak adalah aku itu lebih jahat daripadanya orang alim? Kheun ureuëng jahé nyan, meunyoe dum ureuëng alim lagée nyan, ikée leubeh lom. Nyan cerita Hatim ilée. Keujadian meunyoe lagée nyan, óh ikalon lé ureuëng jahé, ureuëng jahé lagée nyan geuikot Fir'aun dan Namrud, ikée leubeh lom. Wa kharaja min indi, geubeudôh Hatim geuteubiet laju, ka lheueh geudakwah. Hana geuduek. Sira geudong, geuteumanyong, geuyue duek ureuëng sakét, lheueh habéh geuteumanyong, geubeudôh, geuteubiet. Maka meutamah-tamahlah Ibnu Muqatil nisbah sakét. Ya. Kon ubat geumé. Ka meutamah sakét. Dan trok bak ahli kota Rei barang nyang teujadi di antaranya Hatim dan di antara Ibnu Muqatil. Maka berkata mereka itu, ahlil Rai bunoe, ureuëng di kota Rai, lahu, nyang Aba Abdurrahman bunoe, soe kunyah? Ya. Gobnyan soe bunoe? Murid. Rombongan, eh? Rombongan Dai Haji, ya? Lah rombongan Dai Haji. Tanafisi, patah ta, patah nun, kasrah fa. Tanafi, sin. Tanafisi, nisbah kepada Bek Tamfasah. Ureuëng meukat Tamfasah. Kalon kamoe hana teupeue makna Tamfasah. Peue permadani, ya? Bi Qazwin, di nanggroe Qazwin. Jiôh antara Rai deungon Qazwin 27 parsah. Ureuëng meukat permadani di kota Qazwin. Aksar tawassu'an minhu, lebih banyak luwah-luwah daripadanya Ibnu Muqatil. Watée Hatim ka geuwéh bunoe, ka geuteubiet, na ureuëng peugah, "Hai, na laén lom nyang leubeh rayeuk rumoh. Nyoe hana padum na, na laén lom di nanggroe Kuswen, ureuëng meukat permadani leubeh rayeuk lom, berarti rumoh gurée kamoe nyoe hana that rayeuk, karena soe bela." Fasara Hatim muta'ammidan, berangkat Hatim hal keadaan qasidan, makna muta'ammidan qasidan li nushi, geubeurangkat keudeh geujak naseuhat lom ureuëng nyang meukat permadani. Maka masuk ianya Hatim di ateuehnya teungku meukat permadani, tana pisi bunoe. Maka berkata Hatim, "Rahimakallah," phon geuh ilée geumeudoa dan geubom. Semoga memberi rahmat akan kamu oleh Allah. Geuperkenalkan diri ilée, "Ana rajulun a'jamiyun." Lôn sidroe ureuëng ajam, kon bansa Arab. "Uhibbu an tu'allimani mubtada' dini," ya. Ulôn cinta bahwa droen ajar akan lôn permulaan agama lôn. Geuneuk jak meugurée peugah. Dan kunci seumayang lôn. Bagaimana ulôn berwudu untuk seumayang. Qala, "Na'am wa karamah ya ghulam." Berkata ianya, toke sang, tanafisi, "Na'am wa karamah," ya, dan kemuliaan, geuh geusambot, hai ureuëng jak beuet. Ya ghulam, hati, ina, fihi ma, hai aneuëk muda, tamé keunoe saboh beujana nyang di dalam jih na ie. Fa ata bihi, maka mendatang ianya tanafisi dengannya beujana. Maka dueklah tanafisi, maka berwuduk ia tiga kali. Kemudian berkata ia, "Hakadha fatawadda." Nyoe ka meubalek sang, ya. Takheun ju lé nanti tapupah, ya. Berkata Hatim, "Lagée nyoe tameuwuduk gata." Berarti tanafisi nyang geutueng wuduk geupeurunoe Hatim. Lagée nyoe ka tueng wuduk. Faqala Hatim, bertanya Hatim, "Makanak hatta atawadda'a baina yadaika?" Droen neuduek beuteutap bak sot sehingga lôn berwuduk di hadapan droen. Ka geuyue duek Teungku Tanafisi geutueng wuduk Hatim jinoe. Fa yakunu, peue? Au kada lima urid. Fa yakunu au kada lima urid. Maka adalah tueng wuduk lôn nyoe leubeh menguatkan bagi barang nyang lôn keuheundak. Karena geupura-pura bunoe jak meugurée, ya kan? Ka lheueh geutueng wuduk lé Tanafisi, jinoe geuyue wéh geuneuk tueng wuduk Hatim dikeue Tanafisi. Ya, maka beudôhlah Tanafisi, geudueklah Hatim, maka berwuduk ianya Hatim. Kemudian geurhah teuk singkée peuet-peuet goe. Ya, ka geupeuulok hinan. Bunoe Teungku Tanafisi lhée-lhée goe, jinoe geurhah peuet-peuet goe, nyang hinan geubom teuk. Maka berkatalah Tanafisi, "Hai anoe nyoe, ka meuleubeh-leubeh nyan nyang geupeurunoe lhée goe, nyan ka peuet." Berkata bagi Tanafisi oleh Hatim, "Fi ma za. Pat leubeh geutanyong, pat leubeh-leubeh? Jaweueb tanafisi, gata tarhah dua singkée peuet goe. Kheun Hatim, "Ya subhanallahil azim. Wahai Maha Suci Allah yang Maha Besar, ulôn pada saboh paleuet daripada ié ka lôn meuleubeh-leubeh neupeugah droeneuh. Padahai droeneuh pada seluruh ini rumoh nyang hayeue that, mamandum gohlom meuleubeh lé nyan bom." Aku pun ilôn saboh paleuet leubeh ié. Peuet goe lôn boh, kon lhée goe lagée droeneuh peurunoe, ka neucab lôn meuleubeh lé boros. Droeneuh dumnoe hana boros. Maka geuteupeue lah lé ureuëng meukat karpet bunoe, bahwa sungguh Hatim geukasat ia akan demikian keuneuk bom, kon jak muruh bunoe. Maka geutamong lam rumoh, hana geuteubiet-teubiet keupada manusia 40 uroe. Maka tatkala masôk Hatim nanggroe Baghdad, rombongan bék tuwoe bunoe. 320 jak aju ngon tapak ka trok u Baghdad. Bunoe keujadian di Qazwin, Khurasan. Maka tatkala masôk Hatim akan Baghdad, meutamon keupadanya oleh ahli Baghdad. Ureuëng ka geuteupeue trok Hatim, kan ka trok ureuëng dum keunan, ulama rayeuk trok. Maka berkata mereka itu ureuëng Baghdad, "Hai Aba Abdurrahman," nyoe keuniah Hatim bék tuwoe, bunoe ka meugawoe-gawoe jih. "Anta rajulun alkan a'jami." Gata sidroe ureuëng alkan. Hah? Alkin. Nyang hana roh nyan, hana roh bacaan. Hah? Oh, hinoe hana wée. Hinoe lagée meutuléh meunan lôn kheun lôn. Alkan. Ci kalon kamoe. A'jami lom, kon ureuëng Arab. "Walaisa yukallimuka ahadun illa qata'ta." Dan tidak dimarit akan kamu oleh seseorang kecuali engkau potong akannya. Potong peue? Potong kalam. Kon koh ureuëng kan? Asai ureuëng peugah haba ngon gobnyan, geukoh sabe. Berarti han geudeungoe gob peugah haba. Geukoh, geupotong kalam. Qala ma'i salasu hisalin azharu bihinna ala khasami. Peue nyan? That ka kuto kitab nyoe ka tuléh-tuléh makna tu. Afrahu, eh? Ya. Ha. Idza asaba khasami wa ahzanu idza akhta'a wa ahfadhu nafsi an la ajhala alaihi. Qala ma'i salasu hisalin. Sang ureuëng teumanyong, peue Hatim? Ma'i salasu hisalin. Hatim na. Kheun Hatim beserta lôn na tiga perkara. Azharu bihinna, nyang ulôn peutalo deungon lhée peukara ateueh lawan lôn. Pertama, merasa seunang lôn apabila beutôi lawan lôn. Ya, kan, meubalek kan? Geutanyoe seunang meunyoe ék tapeutalo. Di Hatim seunang óh beutôi lawan. Nyang gara-gara nyan gobnyan meunang. Gura meunang gobnyan karena yang pertama, óh beutôi lawan seunang. Beutôi kan? Dan lôn gundah apabila tersalah ianya lawan. Meunyoe ka salah lawan, gundah lôn. Ngon seubab nyan meunang lôn. dan ulôn peulihara droe lôn bahwa bék lôn peugah nyang kon-kon di ateuehnya lawan. Nyan lhée peukara nyang istimewa bak Hatim. Ngon seubab nyan meunang. Maka trohlah, pakon mik nyan. Maka trohlah demikian berita kepada, apa kata? Kata eu laén ka gadoh nyoe. Maka sampailah demikian kejadian akan Imam Ahmad bin Hambal. Ya, bak zaman nyan rupanya kejadian nyoe. Masa zaman Ahmad bin Hambal. Maka berkata Ahmad bin Hambal, "Subhanallah, ma aqalah." Oh man, maha suci Allah, cukup jarang lagée ureuëng nyan. Qumu bina ilaih, jak, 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 keunoe mandum-mandum tajak bak ureuëng nyan. Ka geupakat jak meurumpok Ahmad bin Hambal deungon Hatim nyoe. Nyoe Hatim nyoe. Walaupun sigoe-goe ka geukheun Abu Abdurrahman. Nyang kunyah geuh. Ureuëng jameun gadôh nan, lagée that nyoe ka gadôh nan, nyang hana tutoe lé. Maka, hor ka. Maka tatkala masuk mereka itu rombongan Imam Ahmad bin Hambal kepada Hatim, berkata Ahmad bagi Hatim, "Hai Aba Abdurrahman, mas salamah minad dunya, apa jalur mencari keselamatan daripada dunia?" Kiban cara geutanyoe nak seulamat daripada dunia, bék terpengaruh kepada dunia? Menjawab oleh Hatim, "Hai Aba Abdillah." Nyan kunyah Ahmad bin Hambal. Han seulamat gata daripada dunia, sehingga nalah serta gata empat perkara. Na peureulée seulamat daripada dunia, jaga peuet perkara. Nyang pertama, gata peumeu'ah bagi kaum akan jahé mereka itu. Menghadap, meurumpok droeneuh ngon ureuëng jahé, nyan bék neukheun sapeue. Peue nyang ipeugah neudeungoe, lheueh nyan neupeumeu ka saboh. Kon ata nyang brat that, eh. Tanyoe meunyoe ureuëng jahé kan teujujak lam pageue laju. Tanyoe sabe alim, alim ti. Nyan lôn peuingat, karena ka treb hana tom lôn peugah, mungkin lôn peugah awai keu ureuëng awai. Nyoe ka le ureuëng barô. Karena pernah lôn peugah watée droeneuh neuwoe gampông neuseumeubeuet neumeungon ngon ureuëng jahé, ngon preman, ngon aneuëk muda. Nak bagah meurumpok ngon, bék sabe-sabe beuet. Nyoe ka geupraktek lé Teungku Asy'ari. Asy'ari, supir lôn barokon. Ya, jinoe di dayah gobnyan preman. Hana ituri langét barokon, hana ituri bumoe, lé kiban udeb awaknyan. Nyoe ka ibeuet, ka asé geupeubeuet, bahkan ureuëng gampông dicemooh keu Teungku Asy'ari. Geuwoe jak beuet nyan ngon geuh. Ya. Geukab igoe, geupeutheun. Nyoe ka beurhasil. Dum na treb ka geuwoe na sithon leubeh. Ka jeuet keu ureuëng jaga gobnyan. Ikawai ho nyang geujak nyan. Preman. Geupeusadat keumbali. Geupeusadat keumbali. Ka beurhasil. Nyan di sinoe kan teori lôn peugah, nyang geupraktek trok u gampông, ka beurhasil. Awaknyan seulama ibeuet ka na moto-moto keulompok nyan, barokon meumoto that. Meutato lom. Ha? Ai lubeue teuôt watée ai lubeue. Jinoe ka foto-foto ngon lôn baroesa seunang that. Nyan ka keujadian. Berarti meunyoe peureulée keu iéleumé nyan jak keudeh, tapi korban. Untuk pertama kali korban. Hai, tabi kupi, biet-biet lagée lôn peugah laju inoe. Pat-pat na tamong péng geupeusé bacut ngon bloe kupi keu awaknyan. Kadang-kadang meujan-jan mi, peugét mi pajoh ramé-ramé. Hana geuyue seumayang, hana sapeue pih. Ya, geujak éh keunoe u dayah mantong. Ijak. Hai, raseuki pih ijak rumoh. Na raseuki na kan, lé jak wét-wét keunoe, wét-wét deh ka deuk jak bak teungku. Trok keunan ka geutuoh peutimang laju. Bloe kupi, bloe mi, peugét, pajoh ramé-ramé na. Ka jeuet keu buet inoe. Ho ka jicén ho laén. Perkara yang pertama, tapeumaáh bagi kaum akan jahé mereka itu. Yang kedua, tateugah jahé kamu daripada mereka itu. Geutanyoe bék tapeuleumah sifeuet jahé geutanyoe bak awaknyan. Awaknyan ipeubuet peue-peue nyang hana gét keu geutanyoe, tapi tapeumaáh. Dan tabi bagi mereka itu akan sesuatu. Ya kan? Bi kupi keu awaknyan. Wa takunu min, peue nyan? Di likot syai'aka, dan tabi bagi mereka itu akan. Nyoe sesuatu. Hah? Sesuatu kamu. Hah? Hantom tadeungoe nyan syai'aka, sesuatu kamu. Wa takunu min syai'in aisan, dan meunalah gata nibak soe mereka itu peuputus asa. Bék taharab. Bak geutanyoe tabi, bak awaknyan bék taharab. Nyoe na ka keuna, hana ka keuketan. Nyang keumpat na nyan. Salah awaknyan tapeumaáh, geutanyoe bék tapeubuet salah, bak geutanyoe tabi, bak awaknyan bék, ya, peuet peukara nyan. Nyan baru seulamat geutanyoe daripada dunia. Maka apabila nalah gata lagée nyan, seulamat gata. Ka habéh dakwah dua boh kota. Hatim, nyang neukalon sira jak u haji, sira dakwah. Hana ibi sapeue sang. Hai, ubé nyang kana ka hana ipakat pajoh bu, hana pakat jieb ié. Geujak seumeudeuet, soe pakat pajoh bu teuma. Kemudian berangkat ia, poh padum ipoh. Jeuet tabeurangkat cit ka lheueh lé. Ya, na jeuet tapiôh inan. Ho tabeurangkat. Ka jeuet nyan. Berangkat Hatim menuju kota Madinah. Bagaih that trok awai. Dari Baghdad ka trok u Madinah. Ka jeuet na ini. Wallahu a'lam.